пултӑр. Эрне вӗҫӗнче яланхиллех иртнӗ кунсене пӗтӗмлететпӗр. Чӑваш Ене кӑшӑллӑ вирусран сыхлассипе ӗҫлекен штабӑн эрнекунхи ларӑвӗнче республика ертӳҫи Олег Николаев сыхлӑх йӗркине ҫирӗп пӑхӑнмаллине аса илтерчӗ. Ҫивӗч лару-тӑрӑва шута илсе ҫӗнӗ хушусем пачӗ. Кун пирки тӗплӗнрех Маргарита Мельникова каласа кӑтартать. Ҫак кунсенче коронавируспа ҫыхӑннӑ лару-тӑру тата та кӑткӑсланчӗ. Республикӑра чирлисен шучӗ ӳссе пырать. Ӗҫ эрни вӗҫленнӗ тӗле 138 ҫыннӑн диагнозне ҫирӗплетнӗ. Чирлисем йышланни ытти регионсемпе хуласенчен килекен ҫынсен шучӗ ӳснипе ҫыхӑннӑ. Халӗ суту-илӳ ҫурчӗсем, чылай лавкка, столовӑй, кафе таврашӗ ӗҫлемеҫҫӗ. Кунпа ҫырлахмах тивет. Анчах та ҫынсем ҫӳҫ касмалли вырӑнсене уҫма ыйтаҫҫӗ. Анчах та вӗсене ӗҫлеме ирӗк парсан халӑха йӑла пулӑшӑвӗ паракан ытти ҫуртсен ӳсме тивӗ. Ҫакӑ вара пысӑк хӑрушлӑх кӑларса тӑратать. Ҫитес эрне мӗнле иртсе кайнинчен вара пӗтӗмлетӳсем тума, малалли ӗҫе мӗнлерех йӗркелессине палӑртма пулӗ, терӗ Олег Николаев. Ҫавӑн пекех ларура транспорт тытӑмне те тимлӗх уйӑрчӗҫ. Халӑх турттаракан транспорт водителӗсен ҫула тухма электронлӑ ирӗк илмелле пулӗ. Ҫакӑ саккуна пӑхӑнмасӑр ҫӳрекен автобуссен йышне чакарма, ҫынсен сыхлӑхне ӳстерме май парӗ. Йӗркене пӑхӑннине ҫул-йӗр хӑрушсӑрлӑх инспекцийӗ тӗрӗслесе тӑрӗ. Вырсарникун халӑх Мӑнкун паллӑ тӑвать. Пирӗн республикӑра 260 чиркӳ, вӗсенчен 23-шӗ Шупашкар хулинче вырнаҫнӑ. Аслӑ уявра вӗсем, паллах, ӗҫлӗҫ. Анчах унта кӗлӗ йӗркелеме хутшӑнакансем ҫеҫ кӗме пултарӗҫ. Вӗсене ятарлӑ ирӗк паракан хутпа тивӗҫтерӗҫ. Палӑртнӑ хушӑва пӑхӑннине йӗрке хуралӗн, ҫавӑн пекех Раҫҫей гвардийӗн ӗҫченӗсем ҫирӗп сӑнаса тӑрӗҫ. Сыхлӑх йӗркине ҫирӗплетме хистекен сӑлтавсем чылай. Акӑ ҫак эрнере таса кӗҫнерникун та чиркӳсенче ҫын йышлӑччӗ. Аслӑ ӑрурисем, ҫамрӑксем, Хӑшӗ-пӗри вара ачи-пӑчипе Турӑран пулӑшу ыйтма килнӗ. Турӑ ҫуртне ытларах аслӑ ҫултисем ҫӳренине шута илсен вара хӑрушлӑх тата та ӳсет. Мӑнкуна чиркӳсенче мар, килте ирттермелле пулӗ. Халӗ ку сӗнӳ мар, Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене пурнӑҫлакан кӑларнӑ хушу. Ҫирӗп йӗркене пӑсакансене явап тыттарӗҫ. Уяв кӗллине вара сенкер экрансем ҫинчен курса хутшӑнма пулать. Шупашкарти Пукравпа Татьяна чиркӗвӗнчен иртекен литургие Чӑваш Ен наци телевиденийӗ тӳрӗ эфирта кӑтартӗ. Ҫавӑн пекех наци радиовӗн эфирӗнче итлеме май пулӗ. Уяв кӗлли шӑматкун ака уйӑхӗн 18-мӗшӗнче ҫӗрле 11 сехет ҫурра пуҫланать. Эрне кӑларӑм валли Маргарита Мельникова, Ирина Волкова, Андрей Шоклев. Чӑваш Республикин коронавируспа кӗрешекен штаб ҫумӗнчи ӗҫ ушкӑнӗ ку эрнере виҫҫӗмӗш хут тӳрӗ линипе ҫынсен ыйтӑвӗсене хуравларӗ. Наци телекуравӗ ӑна тӳрӗ эфирта кӑларчӗ. Калаҫу вӑхӑтӗнче куракансем вуншар ыйту хуравне уҫӑмлатрӗҫ. Алина Сусметова каласа кӑтартать. Хальхинче Вӑрмар, Шупашкар, Куславкка, Элӗк, Ҫӗмӗрле районӗсенчен тата Шупашкар хулинчен ыйтусем пулчӗҫ. Кашни эрнере тӳрӗ лини ирттерсен те пӗрех вӗсен хисепӗ чакмасть, ӳссех пырать. Пӗр шӑнкӑравласа тухнӑскерсенчен нумайӑшӗ икшер-виҫшер ыйту таран пама тӑрӑшать. Вӑрмар районӗнчи виҫӗ ача амӑшне вӗрентӳ ыйтӑвӗ канӑҫсӑрлантарать. Унӑн икӗ ачи дистанци мелӗпе пӗлӳ пухать. Районта ҫакна лайӑх йӗркеленӗ. Анчах вӑхӑт ҫитмесӗрех ачасене ҫуллахи каникула яма май пулмасть-ши тет вӑл. Патшалӑх пӗрлӗх экзаменне тытассипе те ыйтусем пур. Правительство пуҫлӑхӗн ҫумӗ Алла Салаева дистанци енӗпе иртекен вӗрентӳ ака уйӑхӗн 30-мӗшӗччен тӑсӑлнине, Ҫуллахи каникула маларах ярас ыйтӑва хальлӗхе ҫӗклеменнине каларӗ. 9 тата 11-мӗш классенче вӗренекенсен вара экзамен тытмаллах пулать. Анчах кӑшт каярах, ҫӗртме уйӑхӗнче. Телефон тепӗр вӗҫӗнче калаҫакан маска тӑхӑнмалла е ҫук тесе те ыйтрӗ. Пӗрисем пите чирлесен ҫеҫ хупламалла теҫҫӗ, ҫав вӑхӑтрах маска тӑхӑнмасан штраф та пама пултараҫҫӗ. Чӑваш Енри сывлӑх сыхлав министрӗ Владимир Степанов маска 100% таран пулӑшманнине палӑртрӗ. Анчах та чирлисем те, вирус ҫуккисем те ӑна тӑхӑнса ҫӳресен мур ҫаклатас хӑрушлӑх чакнине ҫирӗплетрӗ. Пахча ӗҫӗпе ҫыхӑннӑ ыйтӑва паракансем хальхинче те пулчӗҫ. Килте пулмалли тапхӑрта е дача ҫуртӗнче ҫеҫ, е хваттерте лармалла. Унталла-кунталла ярӑнса ҫӳреме юрамасть. Килтен виҫӗ тӗслӗхре ҫеҫ тухма пулать. Пурӑнакан вырӑнти ҫывӑх лавккана апат-ҫимӗҫ туянма, эмел илме аптекӑна е ҫӳп-ҫап пӑрахма. Ахальлӗн йӗрке хуралҫисем хут шӑрҫалама та пултараҫҫӗ. Урӑх регионтан килекенсемшӗн йӗркесем тата та ҫирӗпрех. Вӗсен икӗ эрне килте ҫеҫ лармалла, урама тухма юрамасть. Шел те, республикӑра урӑх регионсенчен килекенсем ним мар урамра ҫӳренине нумайӑшӗ асӑрхаҫҫӗ. Алла Салаева ку ыйтупа ҫирӗпрех ӗҫлемеллине каларӗ. 86 ҫулти кинемее телевизорпа коронавируспа чирлекенсем пирки, ҫак муртан вилнисем ҫинчен сахал калани пӑшӑрхантарать. Ытларах хыпарлама сӗнчӗ вӑл. Кӑшӑллӑ вирус вӗрентӳ тытӑмне те ҫӗнӗлӗхсем илсе килчӗ. Ака уйӑхӗн 6-мӗшӗнчен пуҫласа мӗнпур вӗрентӳ учрежденийӗ дистанци мелӗпе ӗҫлет. Анчах та ку хӑнӑхман меслет ҫав-ҫавах тӗрлӗ ыйту ҫуратать-ха. Вӗсене правительство ҫуртӗнче сӳтсе яврӗҫ. Тӗрлӗ мессенджерсемпе социаллӑ сетьсем, электронлӑ платформӑсем юлашки вӑхӑтра пирӗн пурнӑҫа тачӑ кӗчӗҫ. Халиччен ҫӗнӗ технологисем пулӑшнипе пӗр-пӗринпе калаҫнӑ е ҫыру ҫӳретнӗ пулсан, халӗ вара вӗрентекенсемпе вӗренекенсем те вӗсем урлӑ ҫыхӑнса пӗлӳ шайне пуянлатаҫҫӗ. Онлайн мелӗпе пыракан занятисем 30 минут пыраҫҫӗ. Интернет уҫлӑхне тухакан компьютер ҫук пулсан, ӗҫсене ачан е ашшӗ-амӑшӗн кӗсье телефонӗ урлӑ ҫитереҫҫӗ. Сетлӗ хула электронлӑ дневник информаци ҫитермелли тӗп ҫӑлкуҫ. Анчах кунта та кӑлтӑксемсӗр мар. Пӗрремӗш кунхинех сехете яхӑн ашшӗ-амӑшӗ платформӑна кӗрейменнипе тертленнӗ. Кайран вӑл йӗркелех ӗҫлесе кайнӑ. Шупашкарти 5-мӗш гимнази ку тӗллевпе хӑй ятарлӑ платформа йӗркеленӗ. Кунта компьютер урлӑ та, телефонпа та кӗме май пур. Ҫав вӑхӑтрах ҫак платформӑри информацие Сетлӗ хула порталта та курма пулать. Анчах та ку уйрӑм тӗслӗх. Хуласемпе ун ҫывӑхӗнче ҫав-ҫавах интернет ӗҫлет пулсан, хӑш-пӗр ялсенче вӑл пачах та ҫук. Кун пек чухне учительсем вӗрентӳ материалӗсене пичетлесе кӑларса ачасем патне ҫитереҫҫӗ. Шкул пӗтерекенсемшӗн паянхи лару-тӑру уйрӑмах ҫивӗч тӑрать. Вӗсен пӗрлехи патшалӑх экзаменне малтанхи пекех памалла пулӗ. Пӗлӳ шайӗ пурин те ҫӳллӗ шайра пултӑр тесен вӗрентме те майсем пӗрешкел пулмалла. Ларӑва пухӑннисем ятарлӑ YouTube-канал йӗркелесен аван пулассине палӑртрӗҫ. Кунта кашни предметпа тата класпа уйрӑм занятисем ирттерӗҫ. Вӑл хӑҫан ӗҫлесе каясси паллӑ мар, ыйтусем вара ҫав-ҫавах чылай. Ҫитменлӗхсене сирес енӗпе специалистсем ҫине тӑрса ӗҫлеҫҫӗ. Раҫҫей шкул ачисен юхӑмӗн Чӑваш Енри уйрӑмӗн хастарӗсем те дистанци мелӗпе вӗренекенсене пулӑшу пама хатӗр. Кун валли ВКонтакте сайтри «Задачки со звездочкой» страницӑна кӗмелле. Манӑн ӗҫтешсем вара ялти шкулсенче вӗренӳ епле пынине те тишкерчӗҫ. Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ Аслӑ Елчӗкре пулса ҫӗнӗ технологисемпе усӑ курса ӑс пухнине сӑнарӗ. Эпир сирӗнпе Юхма Мишшин Шурҫамка повеҫне вуласа тухрӑмӑр. Паян ӗнтӗ вӑл пирӗн пӗтӗмлетӳ тумалли урок. Сире ҫак Шурҫамка повеҫ килӗшрӗ, ачасем? Виктория, сана килӗшрӗ ҫак Шурҫамка повеҫ? Дистанци мелӗпе ӑс пухаҫҫӗ пулин те урок йӑлана кӗнӗ пекех иртет. Малтан яланхиллех килти ӗҫ тӗрӗслеҫҫӗ. Унтан видеокӗпер мелӗпе усӑ курса ачасем вӗрентекенпе уҫҫӑнах калаҫма пултараҫҫӗ. Саманана шута илсе тӗрлӗ шкулта уроксене тӗрлӗ мелсемпе йӗркелеҫҫӗ. Чи пӗлтерӗшли – ачасемпе хутшӑнни яланах кӑсӑклӑ та усӑллӑ пултӑр, тет Любовь Германовна Адюкова. Ҫак дистанци мелӗпе вӗренме эпӗ хам валли Zoom хушӑм суйласа илтӗм. Мана ҫак Zoom хушӑмпа ӗҫлеме питӗ килӗшет. Эпӗ вӗрентекен ачасене те ҫак хушӑм килӗшет тесе килӗшнине эпӗ шансах тӑратӑп. Мӗншӗн тесен вӗсем малтанлӑха пуҫласа ҫак программӑпа ӗҫлесе кӗрсе кайнӑ чухне ҫак ачасем пӗр-пӗрне курсассӑн вӑтанатчӗҫ, ютшӑнатчӗҫ пӗр-пӗринчен. Каярахпа вара пӗр-икӗ урок ирттернӗ хыҫҫӑн ачасем хӑнӑхса ҫитрӗҫ ҫак программӑпа ӗҫлеме. Вӑйӑ, викторина, кластер мелӗпе ӗҫлеме ачасене уйрӑмах килӗшет иккен. Тата вӗсем ҫӗнӗ технологисемпе усӑ курса килти ӗҫсене пурнӑҫлаҫҫӗ. Тӗслӗхрен, Юхма Мишшин Шурҫамка повеҫне вуласа тухнӑ хыҫҫӑн ачасем хӑйсемех видеоролик хатӗрлеме пултарнӑ. Яна питӗ маттур. Килӗшрӗ мана санӑн видеоролик. Питӗ лайӑх тунӑ. Шкулта пуш-пушӑ. Ачасен хаваслӑ сасси янрамасть пулин те вӗренӳ пӗр вырӑнта тӑмасть. Елчӗк районӗнчи учительсем те ҫак йывӑр лару-тӑрура хӑйсен ӗҫне тӗплӗн пурнӑҫлаҫҫӗ. Пирӗн Елчӗк районӗнче пурӗ 1691 ача вӗренет. Нумайӑшӗнпе дистанционлӑ мелсемпе ӗҫлеҫҫӗ. Анчах та 3 ачан интернет ҫуккӑ. Вӗсемпе ӗҫлеме учительсем тӗрлӗ меслетсем тупаҫҫӗ. Килти телефонпа усӑ курса ыйтусем параҫҫӗ, заданисем. Уроксем хаваслӑ, усӑллӑ та кӑмӑллӑ иртеҫҫӗ пулин те куҫа-куҫӑн курса юлташсемпе чуна уҫса калаҫнине нимӗн те ҫитмест. Ачасем килте лармалли тапхӑр вӗҫленессе чӑтӑмсӑррӑн кӗтеҫҫӗ. Вӗрентекенсем те вӗсемсӗр тунсӑхлани сисӗнет. Республикӑри коронавируспа ҫыхӑннӑ лару-тӑру лӑпках мар пулин те хӑш-пӗр ҫынсен кулленех ӗҫе ҫӳреме тивет. Ашшӗ-амӑшӗн вара хӑйсен пепкисене ача садне ямалла. Вӗсем валли ятарлӑ ушкӑнсем йӗркеленӗ. Хисепӗ кунран-кун улшӑнса пырать. Паянхи кун тӗлне республикӑра 75 ача садӗнче 107 ушкӑн ӗҫлет. Вӗсене 800 яхӑн ача ҫӳрет. Ашшӗ-амӑшӗ ӗҫлет, аслашшӗпе асламӑшӗ аякра пурӑнаҫҫӗ. Кун пек чухне шӑпах садиксенче дежурнӑй ушкӑнсем пулӑшаҫҫӗ те. Алексей Александров ӗҫе кайиччен кунсерен пӗчӗк Верука Ҫӗнӗ Шупашкарти иккӗмӗш садике илсе килет. Хӑрушсӑрлӑх тӗп вырӑнта, ҫавӑнпа та чӑн малтанах пӗчӗккисен кӗлетке температурине виҫеҫҫӗ, унтан аллисене ҫутараҫҫӗ. Иртнӗ эрнере 6-7 ача ҫӳренӗ пулсан, паян кунта 36 килеҫҫӗ. Вӗсем валли 2 ушкӑн йӗркеленӗ. Тӗрлӗ ӳсӗмре пулсан та тунсӑхлама вӑхӑт ҫук пӗчӗккисен. 5 хутчен апат ҫитереҫҫӗ вӗсене, уҫӑлма илсе тухаҫҫӗ, тӗрлӗ енлӗн аталанмалли ҫинчен те манмаҫҫӗ. Пирӗн пата ытти садиксенчен те ҫӳреҫҫӗ кунта. Йывӑрлӑхсем ҫукка, пурте туслӑ выляҫҫӗ. Эпир ҫавӑн пекех ташлаппӑр, юрлаппӑр, юмахсем вулаппӑр. Килте лармалли тапхӑрта садиксем ӗҫленипе ашшӗ-амӑшӗ кӑмӑллӑ. Шкулчченхи вӗрентӳ учреждени алӑкӗсем малтанхи пекех ирхи 6:30-ран пуҫласа каҫхи 18 сехет ҫурӑччен уҫӑ. Тӳлев хакӗ улшӑнман, вӑл миҫе кун ҫӳренинчен килет. Пӗтӗмпе вара Ҫӗнӗ Шупашкарта кунашкал ушкӑнсем паян 15 вӗсене 130 яхӑн ача ҫӳрет. Вӗрентӳ министерствинчен пӗлтернӗ тӑрӑх, кирлӗ пулсан ӗҫлекен садиксен йышне ӳстерме те, ушкӑнсене пысӑклатма та хатӗр. Ҫак тапхӑрта 65 ҫултан аслӑрах ҫынсене уйрӑмах пысӑк тимлӗх уйӑраҫҫӗ. Вӗсен ыйтӑвӗсене тивӗҫтерме республикӑра 23 социаллӑ центр ӗҫлет. Вӗсенчен пӗрне манӑн ӗҫтешсем ҫитсе килчӗҫ. Вы сидите дома, пожалуйста, хорошо находитесь на самоизоляции. Никуда выходить не нужно. Шупашкарти халӑха социаллӑ пулӑшу паракан комплекслӑ центра шӑнкӑрав хыҫҫӑн шӑнкӑрав килет. Телефон урлӑ ытларах аслӑ ӑрури ҫынсен тытӑчӑклӑ сассине илтме пулать. Ҫак тапхӑрта килте ларнине пула уйрӑмах ҫын пулӑшӑвӗ, сӗнӗвӗ канашӗ кирлине пӗлтереҫҫӗ вӗсем. Кашни кунах 20-25 заявка кирлӗ, тӗрлӗрен заявкӑсем пулаҫҫӗ. 6 бригадир те пӗринте пирӗн лараҫҫӗ ҫак лини ҫинче. Кашни кунах заявкисене илетпӗр те ҫав кунах тӑрӑшатпӑр ӗнтӗ ватӑ ҫынсем патне вӗсен заявкисемпе апат-ҫимӗҫсем илсе пырса пама. Халӑха социаллӑ пулӑшу паракан центрсем кашни район-хулара ӗҫлеҫҫӗ. Унта шӑнкӑравламалли пӗрлехи телефон номерӗ 26 11 11. Пулӑшу кӗтекенсен ыйтӑвӗсене регионти ятарлӑ онлайн-программӑна кӗртеҫҫӗ. Унтан вӗсене вырӑнти социаллӑ ӗҫченсем патне ҫитереҫҫӗ. Лавккаран апат-ҫимӗҫ е аптекӑран эмел туянмалла-и, кашни ыйтӑва вӑхӑтра тивӗҫтерме тӑрӑшаҫҫӗ кунта. Алина Никитина паян Любовь Зарубина патне ҫитсе килчӗ. Апат-ҫимӗҫпе ҫеҫ мар, килти ӗҫсене пурнӑҫласа та пулӑшрӗ вӑл. Эпир ватӑ ҫынсене лавккана кайса килме пулӑшатпӑр, эмелсем аптекӑран туянма пулӑшатпӑр, квартплата тӳлемешкӗн пулӑшатпӑр. Тата ытти ӗҫсемпе килсенче урай ҫумашкӑн, чӳречесене ҫуса памашкӑн пулӑшатпӑр. Паянхи кун тӗлне аслӑ ӑрури ҫынсемпе вӗсен тӑванӗсем хӗрӳ линипе шӑнкӑравласа 500 ытла ыйту ҫитернӗ. Социаллӑ ӗҫченсемпе волонтерсем ҫывӑх вӑхӑтра кашнине кирлӗ хатӗрпе тивӗҫтерӗҫ. Кӑшӑллӑ вирус алхаснӑ тапхӑрта республикӑри хӑш-пӗр предприяти ахаль чухнехинчен те ытларах ӗҫлет. Ыркӑмӑллӑх пирки те манмаҫҫӗ вӗсем. Альдеева агрофирмӑра тӑрӑшакансем хӑйсен продукцине тивӗҫлӗ Раҫҫей парти волонтерӗсене параҫҫӗ. Вӗсем вара пахча-ҫимӗҫе килте ларакан ватӑсемпе йывӑр лару-тӑрӑва лекнисем патне ҫитерсе параҫҫӗ. Йывӑр самантра пирӗн халӑх яланах пӗр-пӗрне пулӑшнипе палӑрса тӑнӑ. Хальхинче те пулӑшма май пуррисем айккинче юлас темен. Альдеева пӗрлешӳ хӗлӗн-ҫӑвӗн помидорпа хӑяр тата ытти пахча-ҫимӗҫ ҫитӗнтерет. Кунти продукци халӗ сутлӑха кӑна мар, кӑткӑслӑха кӗрсе ӳкнӗ ҫынсем патне тӳремӗнех ҫитет волонтерсем пулӑшнипе. Ҫӗр чӑмӑрӗ ҫинче йывӑр чир сарӑлса пырать. Раҫҫей Федерацине те, Чӑваш Республикине те ҫитрӗ вӑл. Агрофирма Альдеевский хӑй енчен пирӗн Чӑваш Республикинче йывӑр саманта лекнӗ ҫынсене, вӗсем ытларах ват ҫынсем, нумай ачаллӑ ҫынсем, нумай ачаллӑ ҫемьесем ӗнтӗ лекнӗ. Хӑйӗнчен агрофирма Альдеевский вӗсене ку йывӑр самантра пулӑшу тытса парса пырасшӑн, парса пырать. Ҫак ӗҫе эпир волонтерсем урлӑ йӗркеленӗ. Вӗсем агрофирмӑна килсе илеҫҫӗ пирӗн продукцине, малалла кирлӗ ҫынсем валли валеҫсе параҫҫӗ. Малтанласа агрофирма ку тӗллевпе талӑкне 150 килограмм пахча ҫимӗҫ уйӑрнӑ пулсан, халӗ районсемпе хуласенче пӗр тонна яхӑн ӑсатать. Паллах, куншӑн пӗр пус та илмеҫҫӗ. Чӑваш Республикинчи ял хуҫалӑх министерстви ыркӑмӑллӑх ӗҫне хутшӑнас текенсене хапӑлласах кӗтет. 64 22 40 номерпе шӑнкӑравласа тӗплӗнрех пӗлме пулать. Аслӑ ӑрури ҫынсене волонтерсем малашне тухӑҫлӑрах та хӑвӑртрах пулӑшу кӳме пултарӗҫ. Юнкун вӗсене «Альянс Авто» компани ултӑ ҫӑмӑл машинӑпа тивӗҫтерчӗ. Унпа хастарсем килте ларакансене апат-ҫимӗҫпе эмелсем ҫитерӗҫ. Лавккана кайса апат-ҫимӗҫ туянмалла, аптекӑна эмел илме васкамалла. Унтан ҫак хатӗрсене хулан тӗрлӗ кӗтесне аслӑ ӑрури ҫынсем патне ҫитермелле. Ӗҫӗ волонтерсен чӑн та нумай. Вӗсен тӑрӑшулӑхӗпе хастарлӑхне республикӑра та пысӑка хурса хаклаҫҫӗ, тӗрлӗ енпе пулӑшу кӳреҫҫӗ. Акӑ, сӑмахран, ҫак тапхӑрта волонтерсем троллейбуспа тӳлевсӗр ҫӳреме пултараҫҫӗ. Малашне вара ырӑ тӑвакансем аслӑ ӑрури ҫынсем патне ҫӑмӑл машинӑпа тухса ҫӳреме те пултарӗҫ. Олег Николаев сӑмахӗсене илтсессӗн эпир те аякра юлмастпӑр тесе шухӑшларӑмӑр. Ултӑ автомобиль, Лада, Nissan, Volkswagen ҫак автомобильсемпе волонтерсем лайӑхрах, хӑвӑртрах ӗҫлеме пуҫласан питӗ лайӑхчӗ. Пирӗн шутпа, эпир пӗрле пулсан ҫак чире хӑвӑртрах ҫӗнтеретпӗр. Компани ӗҫченӗсем автомашинӑсене техника шайӗнчен тӗрӗсленӗ, дезинфекциленӗ, бензин бакне те туллиех тултарса панӑ. Вӗсем кашни эрнерех транспорта сӑнаса, тӗрӗслесе тӑрӗҫ. Пирӗн волонтерсем малтан обществӑллӑ транспортпа тата хӑйсен машинисемпе ватӑ ҫынсем патне тухса ҫӳренӗ. Паллах, йывӑрлӑхсем пулнӑ. Паян пире ҫӑмӑллӑх туса пачӗҫ, ҫӗнӗ машинсем пачӗҫ. Машинӑсене Шупашкар штабӗнчи волонтер уйрӑмӗпе «Эпир пӗрле» проектӑн хастарӗсене пама уйӑрнӑ. Руль умне водитель удостоверенине тивӗҫнӗ чылай вӑхӑт хушши машинӑпа ҫӳрекен волонтерсем ларӗҫ. Кунта ҫан-ҫурӑма ҫирӗплетме те, ӑс-хакӑла пуянлатма та пулӑшаҫҫӗ. Уҫӑ эфирсен марафонӗ вӑй илнӗренпе вӑхӑт нумаях та иртмерӗ-ха. Ӑна пӑхакансен шучӗ вара 50 пинрен те иртсе кайнӑ. Тӗп хулари вӗрентӳ управленийӗ пиллӗкмӗш гимнази ҫӗнӗ ҫуртӗнче йӗркеленӗ марафон пирки тӗплӗнрех Татьяна Раевская каласа кӑтартать. Дзюдоистсем, хоккеистсем, ҫӑмӑл атлетсем. Чӑваш Енри паллӑ спортсменсем кунсерен 7 сехет те 30 минутра зарядкӑна йыхравлаҫҫӗ. Вӗсемпе пӗрле кашниех ҫан-ҫурӑма ҫирӗплетме, тӗрлӗ хусканусем тума пултарать. Килте ларнӑ тапхӑрта таҫта тухса ҫӳреймӗн ҫакна шута илсе уҫӑ эфирсен марафонне йӗркеленӗ те. Кӑнтӑрла иртни 2 сехетрен пуҫласа тӑваттӑччен вара илӗртӳллӗ сехет кӑларӑм эфира тухать. Ун вӑхӑтӗнче педагогсемпе психологсем, тӗрлӗ тытӑмри паллӑ ҫынсем ӑсталӑх класӗсемпе тренингсем ирттереҫҫӗ. Пӗрлехи патшалӑх экзаменне хатӗрленме те, тӗрлӗ кӑткӑс задачӑсене шутлама та пулӑшаҫҫӗ кунта. Хальхинче кӑларӑм хӑни ҫитӗнекен ӑрӑва вӑрҫӑ историйӗпе, ҫӗршывӑн мухтавлӑ ывӑл-хӗрӗпе паллаштаракан Шупашкар паттӑрӗсен урамӗсем ятлӑ брошюра авторӗ Наталья Николаева пулчӗ. Ҫавӑн пекех марафонпа килӗшӳллӗн пирӗн «Звездный час» фестиваль иртет. Кашни тӑватӑ номинаципе видеоролик ярса пама пултарать. Мӗнле номинацисем? Кунта юрӑ, ташӑ, сӑвӑ тата оригиналлӑ жанр. Кашни кун 4 сехетрен 10 чи лайӑх ролик эфира тухать. Виҫӗ ҫӗнтерӳҫӗне ВКонтакте социаллӑ сетьре сасӑлав мелӗпе палӑртатпӑр. Ҫак ҫӗнтерӳҫӗсене пӗтӗм тӗнчери ачасене хӳтӗлемелли кун чыслатпӑр. Уҫӑ эфирсен марафонӗ пирки тӗплӗнрех вӗрентӳ управленийӗн сайтӗнче вуласа пӗлме пулать. Унтах эфирсене пӑхма, ҫитес кӑларӑмсен анонсӗсемпе паллашма май килӗ. Коронавирус чирӗ алхаснӑ тапхӑрта ҫынсене ырӑ туса пулӑшакансен йышӗ ӳссе пырать. Ҫак ӗҫе тӗрлӗ тытӑмри ҫынсем хутшӑнаҫҫӗ. Сӑмахран, республикӑри бокс федерацийӗн хастарӗсем те аслӑ ӑрури ҫынсем патне тата нумай ачаллӑ сахал тупӑшлӑ ҫемьесене ҫитсе килчӗҫ. Вӗсене паян пушшех те кирлӗ пулӑшу. Раҫҫейри бокс федерацийӗнче тӑрӑшакансем те ҫакна лайӑх ӑнланаҫҫӗ. Йывӑрлӑхра халӑхпа пӗрле пулса спортсменсем кашни регионтах ятарлӑ штаб йӗркеленӗ. Ырӑ ӗҫе Чӑваш Енри бокс федерацийӗн уйрӑмӗнчи хастарсем те хаваспах хутшӑнаҫҫӗ. Канаш, Урмар, Ҫӗрпӳ районӗнче пулӑшас пӗт ветерансене, ветеран войны, труженик тылӗсем пур унта, пирӗн блокадниксем тата питӗ пысӑк нумай ачаллӑ ҫемьесем. Вот эпир халь кунта тренерсем, ветеран боксӗсем пӗрле ушкӑнпе пулӑшу тӑватпӑр. Хастар спортсменсемпе тренерсем чӑн малтан спорт ветеранӗсене тимлӗх уйӑраҫҫӗ. Вӗсене кӑна та мар, республикӑн тӗрлӗ кӗтесӗнчи пулӑшу ыйтакансене апат-ҫимӗҫпе, ытти кирлӗ хатӗрпе тивӗҫтереҫҫӗ. Ырӑ тӑвакансем ҫак тапхӑрта хӑйсем те ҫирӗп йӗркене пӑхӑнса ӗҫлеҫҫӗ. Вирус ересрен маскӑпа тата инфекци пӗтерекен шӗвекпе усӑ кураҫҫӗ. Туяннӑ таварсене вӗсем алӑк патне илсе ҫитереҫҫӗ, пулӑшу кӗтекенсене телефонпа шӑнкӑравласа пӗлтереҫҫӗ. Лешсем вара ырӑ ҫынсен кучченӗҫне хӑйсемех алӑк умне тухса илеҫҫӗ. Россия правительстви Чӑваш Ен аталану программине ҫирӗплетрӗ. Ӑна республика ертӳлӗхӗ ҫӗршыври промышленность министерствипе пӗрле хатӗрленӗ. 5 ҫулта тума палӑртнӑ тӗп ӗҫсене Олег Николаев министрсемпе сӳтсе яврӗ. Чӑваш Ен аталанӑвне ҫӗнӗ варкӑш кӗртмелли тахҫанах паллӑ пулнӑ. Иртнӗ ҫулхи пӗтӗмлетӳсемпе республика ҫӗршыври кайра пыракан 10 регион йышне кӗнӗ. Ҫавна шута илсе калӑпланӑ та ҫӗнӗ программӑна. Тӗп ҫул-йӗре палӑртса Олег Николаев промышленность пӗрлешӗвӗсен хӑватне ӳстересси малта тӑнине каларӗ. Кунта пысӑк предприятисемпе танах вак тата пӗчӗк услам тӑвакансем те кӗреҫҫӗ. Вӗсене аталанма укҫа та, ытти енлӗ ҫӑмӑллӑхсем те парӗҫ. Технопарксем ял хуҫалӑхӗнче те пулӗҫ. Уйрӑммӑн палӑртсан программӑпа Патӑрьел тата Ҫӗрпӳ районӗсенчи агропромышленность паркӗсем кӗнӗ. Ҫӗнӗ Шупашкарта вара экологи енӗпе таса сывлӑш технопарк тума тӗллев лартнӑ. Олег Николаев ҫавӑн пекех строительство тытӑмне вӑйлатассине пысӑк тимлӗх уйӑрасса та пӗлтерчӗ. Мӗншӗн тесен вӑл чӑнах та экономика лавне малалла хӑватлӑ туртма пулӑшать. Унта ӗҫлекен пӗр ҫын пуҫне ытти тытӑмсенче вӑтамран 10 ӗҫ вырӑнӗ йӗркелеме пулать. Пӗтӗмпе вара программӑра 19 енӗпе тӗрлӗ ӗҫ-пуҫ палӑртнӑ. Вӗсене 2020-мӗш, 24-мӗш ҫулсенче пурнӑҫа кӗртмелле. Ҫакӑн валли ҫӗршыв хыснинчен 5 миллиард тенкӗ укҫа параҫҫӗ. Унсӑр пуҫне ку программа инвестици хывас текенсемшӗн те илӗртӳллӗ пулӗ. 100 ытла проект пурнӑҫлама Чӑваш Ене 200 миллиард тенкӗ хушма укҫа илсе килес шанӑҫ пур. Пурӗ 7000 ытла ӗҫ вырӑнӗ тумалла. Экономикӑна ҫӗнӗ хӑват пани, паллах, халӑх пурнӑҫне те ырӑ витӗм кӳмелле. Калӑпӑр, ҫынсен вӑтам тупӑшӗ 23% ҫурӑ ӳсмелле. Чухӑнлӑхра пурӑнакансен тата ӗҫсӗррисен йышӗ вара палӑрмаллах чакмалла. Ҫуркунне хӗвел мӗн чухлӗ ҫӳлерех хӑпарать, ял хуҫалӑхӗнче тӑрӑшакансен ытларах та ытларах ӗҫ хушӑнса пырать. Паян пур районта та акана тухнӑ. Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ Трак тӑрӑхӗнчен хыпарлать. Красноармейски районӗнчи хуҫалӑхсен уйӗсенче машин-трактор сасси татӑлмасть. Хальлӗхе ҫӗр ӗҫченӗ 75 гектар ытла тулӑ, 50 гектар ытла сӗлӗ, 1000 гектара яхӑн урпа акнӑ. Озимойсене подкормкӑсам 100 гектар, 100% озимой подкормка тунӑ. Вӑл пирӗн 5000 гектар ҫинче озимойсем. Яровойсене акса хӑварасшӑн 10,000 гектар ҫинче. Халӑхӑн ӗҫлес килет, куратӑр хусамрах, ӗҫсем пыраҫҫӗ. Ҫавӑн пекех ҫӗрулмисене кӑларса хунӑ акма уже яровизаци тума. Вӑл ӗҫсем те пыраҫҫӗ. Ҫанталӑк парсан шутлапӑр кӗске вӑхӑтрах ҫураки пӗтерме. Валид пӗрлешӳре акана ҫӗнӗ техникӑпа ирттереҫҫӗ. Кӗрхисене 100%-пех апатлантарнӑ. Вӗсем 500 ытла гектар ҫинче парка ҫитӗнеҫҫӗ. Ҫурхисен лаптӑкӗ пысӑкрах пулать. 600 ытла гектар акса хӑварасшӑн. Ку уйра эпир ҫурхи тулӑ акатпӑр. Паянхи кун тӗлне пӗтӗмпе 60-70 гектар акрӑмӑр. Ытти ҫулхисемпе танлаштарсассӑн ӗнтӗ 2 эрне маларах тухрӑмӑр акана. Мӗншӗн тесен ҫӗр ҫинче нӳрӗк сахалтарах, ҫуркунне иртерех килчӗ. Ку агрегат ӗнтӗ подсадной комплекс вӑл Амазония и Кировец тракторпа ҫӗр хатӗрлемесӗрех сразу тӳрех акма пултарать ӗнтӗ. Красное Сормово хуҫалӑхра урпапа пӑрҫа акма пуҫланӑ. Пӗрремӗш репродукциллӗ урпа акатпӑр, минимальный технологипе тепринде кӗркунне пурӑннӑ культиваци тунӑ, ҫуркунне сӳреленӗ и ун хыҫҫӑн сразу акатпӑр. Пире ун пек технологи килӗшет, ҫавӑнпа ҫавӑн пек ӗҫлетпӗр эпир. Хӑш-пӗр уйсене эпир сразу ӗнтӗ ноутил теҫҫӗ халь ҫав технологипе, ноутилпа сразу стерня ҫине сразу ҫавӑн пек сразу акатпӑр, ун пек те акатпӑр. Красноармейски районӗнчи хуҫалӑхсем акана вӑраха тӑсса ярасшӑн мар. 10 кунра вӗҫлеме палӑртаҫҫӗ. Ҫак кунсенче ял хуҫалӑх министерстви Гомсельмаш тата Россельмаш пӗрлешӳсемпе килӗшӳ тунӑ. Вӗсем Чӑваш Енри ҫӗр ӗҫченӗсене хӑйсен техникине туянма ҫӑмӑллӑх параҫҫӗ. Ял хуҫалӑх министерствинчен пӗлтернӗ тӑрӑх, паян республикӑри хуҫалӑхсенче 1851 Беларусь трактор ӗҫлет. Ҫакӑ пур техникӑн 62% шутланать. Тӗш-тырӑ пухса илекен Полесье комбайнсем те 120 ытла. Олег Николаев ял хуҫалӑх техники туянакан пӗрлешӳсене ҫӑмӑллӑхсем парасси пирки палӑртрӗ. Ҫӗр ӗҫченӗн тӑкакӗсене малтанхи пек 15% ҫеҫ мар, 40% таранах саплаштарма пултараҫҫӗ. Унсӑр пуҫне Гомсельмаш тата Россельмаш пӗрлешӳсем хӑйсен таварне туянакансене 5% ҫӑмӑллӑх кӳреҫҫӗ. Россельмаш компани тата 5% йӳнетме те хатӗр. Ҫак ҫӑмӑллӑхсемпе ҫу уйӑхӗн вӗҫӗчченех усӑ курма пулать. Ҫапла вара Чӑваш Енри хуҫалӑхсемпе фермерсем Беларуҫре туса кӑларакан техникӑна туянсан 50% таранах укҫана каялла тавӑрма пултараҫҫӗ. Халӗ коронавируса пула хӑш-пӗр предприяти ӗҫлемест пулин те ҫынсене апат-ҫимӗҫпе куллен кирлӗ таварпа тивӗҫтерекенсем ӗҫ вырӑнӗнчех. Вӑл шутра, паллах, ял хуҫалӑх ӗҫченӗсем те. Ҫавӑнпа та вируса пула тыр-пулсӑр, сӗтпе какайсӑр тӑрса юлмӑпӑр. Ҫакна Канаш районӗнчи Владимир Волынкин фермер хуҫалӑхӗнче те ҫирӗплетеҫҫӗ. Унӑн ӗҫӗ-хӗлӗпе Надежда Яковлева паллаштарать. Владимир Волынкин 3 ҫул каялла фермер хуҫалӑхӗ йӗркелесе янӑ. Выльӑх-чӗрлӗхпе вӗсем юлташӗпе Александр Кондрашовпа 10 ҫул каяллах ӗҫлеме пуҫланӑ. Ун чухне хурсем тытнӑ. Паян ҫак ене те пӑрахман, чӑх-чӗп шучӗ пинрен те иртнӗ. Икӗ фермер хуҫалӑхӗ халӗ пӗр лаптӑкрах вырнаҫнӑ. Вырӑнӗ кунта пурне те ҫитет. Ҫӗнӗ Чӑлкасси ялӗ хӗрринчи кивӗ фермӑна туяннӑ. Унсӑр пуҫне таврари ҫарансене тара илнӗ. Кунта ҫулла сурӑх кӗтӗвӗ ҫӳрет. Текстиль ӑратлӑ пӗрремӗш сурӑха Мускавран ылтӑн кӗркунне куравран кӳрсе килнӗ пулнӑ. Ӑратсене ҫулленех ҫӗнетсе пыраҫҫӗ. Анчах ытларах какай параканнисене туянаҫҫӗ. Ҫӑма Канаш районӗнчи пӗр предприниматель туянать. Вӑл кӑҫатӑсем тӑвассипе ӗҫлет. Анчах хӗлсем юлашки ҫулсенче ӑшӑ пулнӑран кӑҫал самай сахалрах сутнӑ-мӗн. Какая вара ытти регионсене, мӑсӑльман тӗнне тытса пыракансене сутаҫҫӗ. Вӗсем сурӑх какайне ытларах килӗштереҫҫӗ. Таврари ялсенче пурӑнакансем путек туянма килкелеҫҫӗ-мӗн. Хурсене вара Ҫӗнӗ ҫул умӗн сутаҫҫӗ. Владимир Волынкин патшалӑхран 2 миллион тенкӗ ытларах илнӗ. Ҫак укҫапа сурӑхсемсӗр пуҫне техника туяннӑ. Выльӑх шучӗ ӳснӗ май сахал мар утӑ хатӗрлеме тивет. Халӗ сурӑхсем ҫерем ҫине тухасса чӑтӑмсӑррӑн кӗтеҫҫӗ. Выльӑх шучӗ кунта 500-тен те иртнӗ. Район администрацийӗнчен пӗлтернӗ тӑрӑх ҫакӑн пек пӗчӗк предприятисем те район экономикине пысӑк витӗм кӳреҫҫӗ. Ҫак 22 хуҫалӑхран вӑл пӗртен-пӗр хуҫалӑх именно ҫак енӗпе вӑл лайӑх ӗҫлесе пырать тесе каласшӑн. Ытларах вӗсем ӗнтӗ шултра мӑйракаллӑ выльӑхсемпе илнисем. Ытларах пирӗн вот пӗлтӗр вӗсем пулчӗҫ пурин тӑваттӑн, виҫҫӗн вӑл начинающий вӑл тепри вӑл семейный, вот вӑл халь тытӑнчӗ семейный енчен илсен ҫӗр пуҫлӑх вите, ҫӗнӗ вите строить тума. Район ертӳҫисем патшалӑх программисене фермерсем малашне те хутшӑнасса шанаҫҫӗ. Калӑпӑр ҫапла майпа техникӑна ҫӗнетме тӗллев лартнӑ. Хальлӗхе ял хуҫалӑхӗнчи мӗнпур транспортӑн ҫурри 10 ҫултан аслӑрах. Ӗҫлеме пуҫлакан фермерсем малалла аталанса ытти программӑсене хутшӑнни ҫак тӗллеве пурнӑҫлама май парать. Чӑваш патшалӑх ял хуҫалӑх академийӗ малашне Чӑваш патшалӑх аграри университечӗ пулӗ. Кун пирки Раҫҫей ял хуҫалӑх министрӗн ҫумӗ Максим Увайдов ятарлӑ хушу кӑларнӑ. Чӑваш ял хуҫалӑх институчӗ 1931 ҫулта хута кайнӑ. 1995 ҫулта вӑл Чӑваш патшалӑх ял хуҫалӑх академийӗ пулса тӑнӑ. Аслӑ пӗлӳ паракан ҫуртӑн ятне улӑштарни вӗрентӳ майӗсене ӳстерме, аслӑ пӗлӳ паракан ытти ҫуртсемпе тупӑшма май парать, палӑртаҫҫӗ Чӑваш Енри ял хуҫалӑх министерствинче. Халӗ вара пирӗн кӑларӑмра кӗске тӑхтав пулӗ, ун хыҫҫӑн каллех тӗл пулатпӑр. Патшалӑх программисемпе ӗҫлеме пысӑк укҫа уйӑраҫҫӗ. Вӗсене пурнӑҫланӑ чухне хыснари нухрата тӗллевлӗ усӑ курни питӗ пысӑк пӗлтерӗшлӗ. Ҫакна влаҫ тытӑмӗнче тӑрӑшакансем те, прокуратура ӗҫченӗсем те тӑтӑшах тӗрӗслесе тӑмалла. Ҫакӑн пирки калаҫрӗҫ те Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев тата Чӑваш Енӗн ҫӗнӗ прокурорӗ пулмалли кандидат Андрей Фомин. Юстицин 3-мӗш класлӑ патшалӑх советникӗ Владимир облаҫӗнче ҫуралнӑ. Ярославльти патшалӑх университетне пӗтерсен тӳрех прокуратура тытӑмӗнче ӗҫлеме пуҫланӑ. 2014-мӗш ҫултанпа вӑл Крым прокурорӗн пӗрремӗш ҫумӗ пулса тӑрӑшнӑ. Олег Николаевпа тӗл пулнӑ хыҫҫӑн Андрей Фомин Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашӗн сессине кайрӗ. Саккун йӗркипе пулас прокурор кандидатурине малтан депутатсем пӑхса тухмалла. Вӗсем ырласан ҫеҫ ҫӗршыв ертӳҫи ҫӗнӗ прокурора ҫирӗплетме пултарать. Депутатсем пӗр шухӑшлӑ пулчӗҫ. Андрей Фомина Чӑваш Ен прокурорне лартассишӗн 42 депутат сасӑларӗ. Сӑмах калакансем темиҫе сӗнӳ те пачӗҫ. Патшалӑх Канашне час-час килсе ҫӳремелле, депутатсен ыйтӑвӗсене ячӗшӗн мар, тӗплӗн тишкерсе хурав памалла тата малтанхи прокурорсен йӑнӑшӗсене шута илмелле. Черетлӗ сесси ӗҫӗнче ҫӗнӗлӗхсем те пур. Вӗсем кӑшӑллӑ вируспа ҫыхӑннӑ. Депутатсем сыхлӑх йӗркине пӑхӑнса ӗҫлеҫҫӗ. Правительство пайташӗсем тата ларӑва чӗннӗ ытти ҫынсем хӑйсен ӗҫ пӳлӗмӗнчен. хулинчен видеокӗпер пулӑшнипе хутшӑнаҫҫӗ калаҫӑва. Паянхи кун йӗркинче тӗрлӗ ушкӑнри ҫынсене патшалӑх пулӑшӑвӗпе тивӗҫтерес ыйтусем чылай пулчӗҫ. Аслӑ Ҫӗнтерӳ 75 ҫул тултарнине халалласа ҫӗршыв хыснинчен кашни ветерана 75-шер пин тенкӗ параҫҫӗ. Чӑваш Республики ҫакӑн ҫумне тата 25-шер пин хушать. Сессире ҫакна ятарлӑ саккун йышӑнсах ҫирӗплетрӗҫ. Тепӗр саккун ача усрава илнӗ килйышсене пулӑшмалла. Пӗр вырӑнта тӑрса, шел пулин те, хӑпартман кашни ҫулах. Паян вот сразу тӳрех 9% ытларах хӑпарать. Пӗр ача илнӗ пулсан ҫемьере 3 000 те 600 тенкӗ ытларах. 3 ачаран ытларах пулсан 4 000 те 600 тенкӗ ытларах пулать. Ҫемьере 6 ача та ытларах пулсан 5 000 те 100 тенкӗ ытларах пулать. Кӑҫалтан вӑрҫӑ ачисене хӳтӗлекен саккун та ӗҫлесе кайӗ. Чӑн та, хальлӗхе пӗрремӗш утӑм кӑна тунӑ-ха. Вӗсен статусне палӑртнӑ. Малашне вӑрҫӑ ҫулӗсенче аслисемпе тан вӑй хума тивнӗ, ачалӑх мӗн иккенне пӗлмесӗр ӳснӗ ҫынсене укҫа-тенкӗпе те, ытти ҫӑмӑллӑхсемпе те пулӑшас тӗллевлӗ. Ҫитес ҫулсенче ҫакӑн валли хыснара укҫа-тенкӗ те пӑхса хӑварӗҫ. Культурӑпа туризма аталантарасси программӑпа Шупашкарти Хӗрлӗ лапамра тата Кӳлемӗшре юсав пырать. Ҫӗнетнӗ хыҫҫӑн вӑл мӗнле пулассине тата ӗҫсем хӑҫан вӗҫленессине правительство ҫуртӗнчи ларура пӑхса тухрӗҫ. Хӗрлӗ лапамри тӗп юсав ӗҫӗсене Дорисс пӗрлешӳ тӑвать. Гранит хурассине 75% пурнӑҫланӑ. Сӑмах май, ӑна Урал тӑвӗсем ҫинчен илсе килнӗ. 4 тӗслӗ чул усӑ кураҫҫӗ хӗрлӗ лапамра. Кунтах ҫутӑпа кӗвӗпе вылякан шыв сикки пулмалла. Вӑл вунӑ кӗвӗ ҫеммипе халӑха савӑнтарӗ. Музейпе курав центрӗ те нумайӑшне тыткӑнлӗ. Фестиваль, культура лапамӗсем, аттракцион, вӗрентен ҫыхса тунӑ кану вырӑнӗ тата ытти те. Темӗн те пулмалла кунта. Анчах та тӗп хула администрацийӗн пуҫлӑхӗ Алексей Ладыков ҫакӑ та ҫителӗксӗр пулнине калать. Ҫавна май Мускаври проектпа лаборатори ӗҫченӗсемпе ҫӗнӗ шухӑш тӗвӗленӗ. Кӳлемӗш таврашне ҫичче пайлаҫҫӗ. Ача-пӑча пултарулӑх керменӗнчен инҫе мар пӗчӗккисен лапамӗ пулӗ. Кунта вӗсем валли тӑвайкки хатӗрлеҫҫӗ, ту ҫине хӑпармалли пулать. Юнашарах партер. Мускав кӗперӗ ҫумӗнче канмалли вырӑн. Унта саксем, велосипед парковки тӑваҫҫӗ. Истори пайӗ Екатерина скверӗнчен пуҫласа анне хӳтӗлевҫӗ палӑкӗ таранах тӑсӑлать. Спорт лапамӗнче вара ачасем те, аслисем те ҫан-ҫурӑма тӗреклетме пултарӗҫ. Кунта мӗнпур коммуникацие ҫӗнетнӗ. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев хӗрлӗ лапам малтанхинчен пачах улшӑнса тӑнине, хӑтлӑрах та хитререх пулассине палӑртрӗ. Ҫывӑх вӑхӑтра кӳлемӗше юшкӑнран тасатӗҫ. Хӗрлӗ лапам вара республика кунӗнче халӑха йышӑнӗ. Чӑваш Енре паян 11 наци проекчӗ пурнӑҫланать. Вӗсемпе ҫыхӑннӑ хыпарсене пӗлме малашне меллӗрех пулӗ. Чӑваш Енре пӗрлехӳ пӗлтерӳ центрӗ ӗҫлесе кайрӗ. Малашне сайтран сайта куҫса тертленмелле мар. Пур пӗлтерӳпе хыпар та пӗр вырӑнтах пулаҫҫӗ. Интернетра халӗ ятарлӑ портал ӗҫлет. Наци проекчӗсене ҫӗршывра 197 кӑтартупа хаклаҫҫӗ. Тӗрӗслев кӑтартӑвӗсен пӗтӗмӗшле шучӗ вара пинрен те иртет. Ҫак кӑтартусене пурне те йӗркелесе пӗр ҫӗре пухасси ансат ӗҫ мар. Тата ҫак хисепсем специалистсене кӑна мар, ахаль ҫынсене те ӑнланмалла, уҫӑмлӑ тата интереслӗ пулмалла. Портала хатӗрленӗ чухне хӑйне майлӑ меслетпе усӑ курнӑ. Чӑваш Енӗн IT-кластерне явӑҫтарнӑ та ҫак ассоциаци Раҫҫейӗн тӗрлӗ кӗтесӗнчи 25 командӑна хутшӑнтарса онлайн-хакатон йӗркеленӗ. Вӗсем пӗр-пӗринпе тупӑшнин ҫимӗҫӗ шӑпах ҫакӑ портал. Чӑваш кредит промбанкпа ҫыхӑннӑ лару-тӑру унта укҫа хывакансене ҫеҫ мар, влаҫ тытӑмӗнче тӑрӑшакансене те пӑшӑрхантарать. Тавӑрса памалли укҫан пысӑк пайне тӳленӗ ӗнтӗ. Илейменнисем банк активӗсене сутиччен кӗтме тивет. Коронавирус пирки, ситуаци пирки вот паян кӑна вот пӗрремӗш, иккӗмӗшӗнче вот ҫак скайп уйӑрлӑ кӑна калаҫма пултартӑмӑр. Ҫавна пулах, шел пулин те, пӑртак ҫак конкурс производство пӑртак тӑсӑлма пултарать. Ҫавна та паян эпӗ палӑртса хутӑмӑр. Мӗншӗн тесен пӗрремӗш собранине 25-мӗш мая палӑртса хунӑччӗ. Вот ҫак паянхи йывӑр ситуаци пирки ахӑртнех июнь уйӑхне куҫса кайрӗ ҫак пӗрремӗш собрани. Вот ҫак собранине ирттернӗ хыҫҫӑн, паллах, ӗнтӗ тӳлев ӗҫӗсем пуҫланӗҫ. Вот ҫавӑнпа та эпир паян калаҫса татӑлтӑмӑр пӗрремӗш тӗрлӗ енлӗ пурлӑх мӗнле пурри пирки. Унсӑр пуҫне ҫак пурлӑха тен чӑваш предпринимателӗсене сутса хӑвӑртрах укҫа илсе вара хӑвӑртрах тӳлесе пыма май пултӑр тесе. Олег Николаев патшалӑх службин тата халӑх хуҫалӑхӗн Раҫҫей академийӗн Шупашкарти филиалӗ йӗркеленӗ конференцие хутшӑнчӗ эрнекун. Чӑваш автономи облаҫӗ йӗркеленӗренпе пӗр ӗмӗр ҫитнине халалланӑ ӑна. Наци проекчӗсене пурнӑҫлани, ытти программӑсене хута яни республика экономикине те, халӑх пурнӑҫне те усӑ кӳмелле. Кирек епле ӗҫре те ӑста та пултаруллӑ специалистсем кирлӗ. Ҫавна май кадр резервӗ хатӗрлемелле. Ҫӗршыври Раҫҫей лидерӗсем конкурс евӗр пулӗ вӑл. Кун пирки калакан хушӑва республика ертӳҫи 2 уйӑх каялла алӑ пусса ҫирӗплетнӗ. Патшалӑх службин тата халӑх хуҫалӑхӗн Раҫҫей академийӗн Шупашкарти филиалӗ шӑпах влаҫӑн республика тата хулапа район ертӳлӗхӗнче ӗҫлекенсене хатӗрлекен аслӑ вӗрентӳ учрежденийӗ шутланать. Кунта пӗлӳ илнисем тӗрлӗ отрасльте вӑй хураҫҫӗ. Видеоканашлу вӑхӑтӗнче Олег Николаев академирен вӗренсе тухакансен пӗлӳ шайӗ те, республикӑшӑн ӗҫлес кӑмӑлӗ те пысӑк пуласса шаннине палӑртрӗ. Ҫуркунне ҫитсен чылайӑшӗ типӗ курӑка ҫунтарма юраманнине пӗлсе тӑрсах ӑна тивертсе ярать. Хӑрушсӑрлӑха пӑхӑнмаллине пирки пурте пӗлеҫҫӗ пулсан та ыйту ҫивӗчлӗхӗ чакмасть. Кӑҫал ҫуркунне ҫеҫ типӗ курӑк ҫуннӑ 80 ытла тӗслӗхе шута илнӗ те ӗнтӗ. Кӑҫал ҫанталӑк иртерех ӑшӑтнине шута илсе ака уйӑхӗн 4-мӗшӗнчен пуҫласа республикӑра ятарлӑ режим тапхӑрӗ тесе палӑртнӑ. Ун вӑхӑтӗнче пушар хӑрушсӑрлӑхӗн нормисене пӑснӑшӑн ахаль ҫынсене 4000 тенкӗ, должноҫрисене 30 000, харпӑр хӑй ӗҫне пуҫарнисене 40 000 тенкӗ таран, пӗрлешӳсене вара 400 000 тенкӗ таран штраф пама пултараҫҫӗ. Йӗркене пӑхӑнманни, паллах, кӗсьене аванах пушатӗ. Ҫапах укҫаран ытла ҫын пурнӑҫӗ хаклӑраххине вара яланах асра тытмалла. Пушар мӗн тери пысӑк сиен кӳме пултарнине, хӑрушсӑрлӑх йӗркине пӑхӑнмаллине пурте пӗлеҫҫӗ пулин те вутпа ҫыхӑннӑ инкек тӑтӑшах пулать. Ҫуркуннехи тапхӑрта тухнӑ пушарсенчен чылайӑшӗ типӗ курӑк ҫунтарнипе ҫыхӑннӑ. Кӑҫал ҫеҫ Шупашкарта ҫак сӑлтавпа 3 дача ҫунса кайнӑ. Республикӑн тӗрлӗ районӗсенче хуҫасӑр темиҫе ҫурт кӗлленнӗ. Ҫавӑнпа та асӑрханулӑх пирки пӗр самантлӑх та манмалла мар. Нумайӑшӗ ҫанталӑк ӑшӑтсан вӑрмана кайса уҫӑ сывлӑшпа киленме, кӑвайт чӗртсе апат пӗҫерме кӑмӑллать. Анчах пушара хирӗҫле режим вӑхӑтӗнче кунашкал хӑтланма юрамасть. Унсӑрӑн штраф тӳлемелле пулса тухать. Кӑҫал Чӑваш Енре пушар хӑрушсӑрлӑхне тивӗҫтерме 36 миллион ытла тенкӗ пӑхса хунӑ. Ҫавӑн пекех экологи наци программипе килӗшӳллӗн вӑрмансене сыхлар проектпа ятарлӑ техника илме 26 миллион ытла тенкӗ уйӑрнӑ. Вӑрмансенче вут-кӑвар тухнине видеосӑнав камерисем урлӑ та сӑнаса тӑрӗҫ. Ҫуллахи тапхӑрта юраман вырӑнта шыва кӗни те инкек патне илсе ҫитерме пултарать. Ҫакӑн евӗрлӗ инкексенчен сыхланма ятарлӑ вырӑнсем йӗркелессине те ларура хускатрӗҫ. Ун пек вырӑнсене тума эпир пыма хатӗр. Пирӗн шывра ҫӳреме водолазсем пӑхаҫҫӗ. Ҫав вӑхӑтрах эпир ҫак шывсенчен тӗрлӗ-тӗрлӗ килти кирлӗ-кирлӗ мар япаласем тупса ларӑпӑр. Витресем, ытти суре таранччен, строитель мусорӗсем тем те тупӑнать шыв айӗнче курӑнмасть. Анчах та ҫаксем ҫынсене хӑрушлӑх кӑтартаҫҫӗ, вилмеллипех аманма пултараҫҫӗ ҫынсем унта кӗрсен. Ҫавӑнпа та асӑрхануллӑ пулӑр, хӑвӑра сыхлӑр, ҫу кунӗсем ҫитет, шыва кӗме, шывра палӑртса хунӑ вырӑнсенче кӑна шыва кӗме ыйтатпӑр. Ачасен канӑвне тӗрӗс те пӗлсе йӗркелени чылай инкекрен пӑрӑнма май парать. Уйрӑмах каникул вӑхӑтӗнче пӗлтерӗшлӗ ҫакӑ. Кӑҫал ҫулла ачасем валли 380 ытла сывлӑха ҫирӗплетекен тата кану учрежденийӗ ӗҫлӗ. 20 ятарлӑ смена пулӗ. Пӗтӗмпе республикӑри 102 000 ытла ачан канӑвне усӑллӑ ирттерме майсем туса парӗҫ. Хӑрушсӑрлӑхпа ҫыхӑннӑ тепӗр чару. Ака уйӑхӗн 15-мӗшӗнче республика Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев хушӑвӗпе Чӑваш Енре сунара тухма юрамасть. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн указӗпе килӗшӳллӗн кӑҫал ҫуркунне сунара кайса кайӑк-кӗшӗк тытма юрамасть. Ҫак чару коронавирус чирӗ малла сарӑлассинчен хӑтарассипе ҫыхӑннӑ. Ҫулталӑк пуҫланнӑранпа 200 ытла сунарҫӑ кайӑк-кӗшӗк тытма ирӗк паракан хут илнӗ. Ҫак хутшӑн хыснана укҫа тӳленӗ. Ҫак укҫана епле тавӑрса парасси пирки эпир сире каярах пӗлтерӗпӗр. Килте ларнӑ тапхӑра кашниех усӑллӑ ирттерме тӑрӑшать. Ҫак кунсенче эпир тӗрлӗ хулара тата тӗрлӗ ҫӗршывра пурӑнакан чӑвашсемпе ҫыхӑнтӑмӑр. Ҫак лару-тӑруна пула килте ларнӑ чухне эпир усӑ курса илтӗмӗр. Питӗрти тата Ленинград тӑрӑхӗнчи чӑваш ентешлӗхӗн асран кайми паллӑ та мухтавлӑ кунӗсен кӗнеки хатӗрлерӗмӗр те типографине пичетлеме ятӑмӑр. Ҫак вӑхӑтра тата пурне те чӗнсе калас килет. Килте пулӑр, килте ларӑр, савӑнӑр тата ырӑ ӗҫсем тӑвӑр килте. Ҫак тапхӑрта пире тухтӑрсем килте ларма хушаҫҫӗ. Паян эпир, Раҫҫейрен инҫетре пурӑнакан чӑвашсем, ҫапла тӑватпӑр та. Урама тухма тӑрӑшмастпӑр. Кун пек пурӑнма ҫӑмӑлах мар. Паллах, анчах пӗр вӑхӑта чӑтас пулать. Ку хамӑр сывлӑха упрани пулать. Ҫак йывӑр тапхӑрта пӗр-пӗрне телефонпа шӑнкӑравласа, интернетпе ҫыхӑнса ӑшӑ сӑмахсем калӑр, ырӑ сӗнӳсем парӑр, пӗр-пӗрне пулӑшӑр. Ал ӗҫ тунипе, тирпей-илем кӗртнипе пӗрлех чуна пуянлатма, ӑс-тӑна ҫирӗплетме те меллӗ вӑхӑт халь. Чӑваш наци вулавӑшӗнче вӑй хуракансем ҫӗнӗ кӗнекесемпе паллашма сӗнеҫҫӗ. Вӗсене вулама кӑна мар, итлеме те пулать. Вуламалли пӳлӗмсем пушӑ. Ҫӗнӗ кӗнекесене авторсемпе пӗрле куҫа-куҫӑн сӳтсе явма май ҫук хальлӗхе. Хаҫат-журнал та чӑштӑртатса уҫӑлса хупӑнмасть. Пурпӗрех тунсӑхлама сӑлтав ҫук, теҫҫӗ вулавӑш ӗҫченӗсем. Паян пирӗн сайт ҫинче аудиокӗнекесем чылай. Килти ӗҫсене тунӑ тапхӑрта ҫак аудиокӗнекесене те итлеме май пур. 127 хайлавӗ, 100 авторӑн хайлавӗ вӗсем наци библиотекин сайтӗнче вырнаҫнӑ. Литературная палитра Чувашии 100 книг для прочтения, литературӑллӑ Чӑваш Ен вуламалли 100 кӗнеке проект эпир туса ирттернӗччӗ. Ҫак проект тӑрӑх эпир аудиозаписьсем те турӑмӑр. Паллах, эпир хамӑр пирӗн библиотекӑра студи ҫуккӑ, эпир Чӑваш наци радиопе ҫак проекта пӗрле ирттертӗмӗр. Кашни ҫынна вуласа тухма сӗннӗ 100 кӗнекерен ытларахӑшӗ чӑваш литературинче классика шайне ҫӗкленнӗ хайлавсем. Вӗсен йышӗ вара пуянлансах пырать. Наци библиотеки ҫулсеренех чи вуланакан кӗнеке ятпа пултарулӑх ӑмӑртӑвӗ йӗркелет. Унта ҫӗнтернӗ хайлавсене те малашне итлеме пулӗ. Хӑшне-пӗрне авторсем хӑйсемех вулаҫҫӗ, теприсене вара паллӑ артистсем чӗрӗлӗх кӗртеҫҫӗ. Ҫамрӑксене спорта явӑҫтармалла. Аслӑ ӑрусем пирки те манма юрамасть. Республика Пуҫлӑхӗ тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев физкультурӑпа спорт министрӗн ӗҫӗсене туса пыракан Василий Петровпа ҫынсен сывлӑхне ҫирӗплетмелли ҫӗнӗ майсене сӳтсе яврӗҫ. Чӑваш Енре 2024 ҫулччен физкультурӑпа тата спортпа туслисен йышне ӳстермелле. Ҫак тапхӑрта 5 енпе кӑтартусене лайӑхлатмалла. Республикӑри физкультурӑпа спорт министрӗн ӗҫӗсене пурнӑҫлакан Василий Петров палӑртнӑ тӑрӑх, 3 ене пурнӑҫлама чӑрмавлӑрах пулать. Ҫакна пӗтермелли сӗнӳсем те хатӗрленӗ министерствӑра. Уйрӑмах 30-тан пуҫласа 59 ҫулчченхисене спорта явӑҫтарассине вӑйлатмалла. Чулхуласен тӗслӗхне илсен те пӑсмасть. Унта хастар ҫынсем программа пуҫарса янӑ. Спортпа тата физкультурӑпа туслисене балсем параҫҫӗ иккен. Вӗсене вара кино курма кайнӑ чухне е тата ытти киленӗҫре усӑ курма пулать. Республикӑра уйӑхсерен йӗркелекен сывлӑх кунӗ пирки те канаш пур. Тӳлевсӗрех пулнипе ҫак кун спорт керменӗсене халӑх ытларах та ытларах килет. Ҫавна май кунсерен ҫан-ҫурӑмне ҫирӗплетекенсем вӑл кун спорт ҫурчӗсене пымаҫҫӗ. Аслӑ ӑрурисене урӑх кун уйӑрмаллине, тӳлевсӗрех ҫӳреттермеллине палӑртрӗ Василий Владимирович. Диспансеризаци тухнӑ чухне тухтӑрсен камӑн мӗнле спорт енӗпе сывлӑха ҫирӗплетмеллине палӑртсан та аван пулмаллине каларӗ вӑл. Олег Николаев сӗнӳсем вырӑнлӑ пулнине, малашне ҫаксене шута илмеллине палӑртрӗ. Кашни шкул ачиех хальхи йышши стадион пирки ӗмӗтленет. Футбол уйӗнче мечӗк чуптарма та, хоккейла выляма та, тренажерсемпе ӳт-пӗве тӗреклетме те, ӑмӑртусем ирттерме те пулать. Ҫакна тӗпе хурса кӑҫал Чӑваш Енре 11 футбол уйӗ тума палӑртнӑ. Вӗсенчен пысӑк пайӗ районсенче пулӗ. Ку тӗллевпе 356 миллион тенкӗ ытла укҫа уйӑрнӑ. Елчӗкри пӗтӗмӗшле вӑтам пӗлӳ паракан шкул пултаруллӑ вӗренекенӗсемпе мӑнаҫланать. Кунта вӗренӳре кӑна мар, спортра та маттур ачасем пӗлӳ илеҫҫӗ. Ахальтен мар кӑҫал Пушкӑртра иртнӗ Пӗтӗм Раҫҫейри «Ылтӑн шайба» хоккей ӑмӑртӑвӗнче вӑтам ушкӑнри ачасем мала тухма пултарнӑ. Анчах та урамри спорт лапамӗ ҫукки пӑшӑрхантарать вӗсене. Ку хоккей курупкине 15 ҫул каяллах тунӑ, ҫавӑнпа та вӑл самай кивелме ӗлкӗрнӗ. Пирӗн ФОКра ачасем плаванипе те, легкая атлетикӑпа та тӗрлӗ видсемпе ӑмӑртма пултараҫҫӗ. Анчах та пирӗн урамра ачасем валли условисем физкультура енӗпе пит ҫук тесе калама пулать. Проектпа килӗшӳллӗн хоккей курупкипе юнашар футбол уйӗ вырӑн тупӗ. Ҫӑмӑл атлетикӑна юратакансем валли чупмалли ҫулсем пулӗҫ. Пӗтӗмпех паянхи пурнӑҫ условийӗсемпе килӗшсе тӑрӗ. Пирӗн проекта кӗрет кунта хоккейная коробка, унӑн размерӗ 30-па 60-лӑ, унтан ҫавӑн пекех футбольное поле, унӑн размерӗ 65-пе 105, йӗри-тавра чупма беговой дорожка, унӑн резиновый покрытипе пулать 400 метрлӑ и прямой тӳрӗ чупмалли пайӗ 100 метр. Тата ҫавӑн пекех унта прыжки длину тетпӗр, но. С песком пур, унтан трибуна зрительсем валли 200 вырӑнлӑх, 28 миллионлӑх аукциона тӑратнӑ. Паянхи кун тӗлне пирӗн аукцион тапхӑрӗ пырать. Аукционӗ хӑй аукционӗ 21 апрельте 2020 ҫулта пулса иртмелле. Физкультура урокӗсемсӗр пуҫне кунта район ӑмӑртӑвӗсене те ирттерӗҫ. Вырӑнта пурӑнакансем те ҫан-ҫурӑма ҫирӗплетме пултарӗҫ. Контракта алӑ пусса ҫирӗплетнӗ хыҫҫӑн ӗҫсене пуҫӑнма май килӗ. Пӗтӗмпех йӗркеллӗ пулсан ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулӗ тӗлне спорт лапамне хута ямалла. Тепӗр стадион Красноармейски салинче вырӑн тупӗ. Вӗсем те, районта пурӑнакан ытти ҫынсем те кунта ҫӳреме пултарӗҫ. Пӗр вырӑнтах футболла выляма та, ГТО нормисене пама та май килӗ кунта. Ҫапла спорта аталантармалли тӗп лапам хулари чаплӑ стадионсенчен пӗрре те кая пулмӗ. 29 миллион та 760 пин укҫа-тенкӗ вӑл питӗ пысӑк, хакӗ питӗ пысӑк. Ҫавӑнпа пӗрлех республика бюджет, район бюджетӗнчен 2 миллион та 240 пин пӑхнӑ укҫа-тенкӗ. Ҫӗнӗ футбол уйӗсем кӑҫал пурӗ 9 районта вырӑн тупӗҫ. Шупашкарти 2 стадиона вара тӗпрен юсаса ҫӗнетӗҫ. Пурнӑҫ часах майлашӑнса кайӗ те, спорт лапамӗсем те халӑхпа тулӗҫ. Паллах, эпир пурте ҫак саманта чӑтӑмсӑррӑн кӗтетпӗр. Пирӗн ҫитес тӗлпулу вара тепӗр эрнерен пулӗ, унччен сывпуллашатпӑр, чипер юлӑр. Аслӑ уява ҫакнашкал пысӑк йышпа ҫитес ҫул пуҫтарӑнӑпӑр. Кӑҫал православи чиркӗвӗ чӗнсе каланине шута илсе Мӑнкуна килте ирттерер. Чунра ӗненӳ пулсан Турӑ кирек ӑҫта та курать, пулӑшать. Уяв кӗллине телевизорпа тӳрӗ эфирта пӑхса хутшӑнӑр. Хӑвӑра тата ҫывӑх ҫыннӑрсен сывлӑхне упрӑр.